esprit ou colocataire? Je n'ai jamais été du genre à croire aux histoires de fantômes, mais cette nuit-là, tout a changé. Depuis que j'ai emménagé avec Léo, mon colocataire, le silence régnait entre nous. Il n'était pas méchant, juste distant. Mais cette nuit, quelque chose s'est brisé. Je me suis réveillé en sursaut, la respiration coupée, parce que Léo était penché au-dessus de moi, ses lèvres tremblant tout près de mon oreille. Il a murmuré, d'une voix si basse que j'ai cru rêver, « Nous ne sommes pas seuls dans notre appartement. » Au début, j'ai voulu rire. Qui d'autre pourrait bien être là? Mais Léo n'a pas bougé, ses yeux fixant un point derrière moi, comme s'il voyait à travers les murs. J'ai suivi son regard, le cœur battant. La nuit semblait plus lourde, l'air plus épais, chaque ombre dans la pièce m'assaillant l'esprit de doute. Mais rien, à première vue, n'était différent. Quand j'ai voulu rallumer la lumière, Léo m'a retenu par le poignet, ses ongles plantés dans ma peau. « Ne fais pas ça », a-t-il soufflé, il déteste la lumière. Nous sommes restés là, dans l'obscurité la plus totale, à écouter le moindre bruit. Au début, il n'y avait que le tic-tac de l'horloge et le vent contre les vitres. Puis, j'ai entendu des chuchotements, étouffés, tout près du plafond. Des mots incompréhensibles, comme si deux voix conversaient sans jamais articuler clairement. Léo a fermé les yeux et s'est mis à réciter quelque chose, une sorte de prière ou de formule. J'ai senti alors un souffle froid passer tout près de mon visage, et les chuchotements ont cessé net. Le silence est retombé, plus pesant encore qu'avant. Quand j'ai enfin osé me lever, Léo avait disparu. Sa chambre était vide, ses affaires intactes, mais il n'a jamais remis les pieds dans l'appartement. Depuis, chaque nuit, les chuchotements reprennent, se rapprochant un peu plus de mon lit. Et parfois, dans le reflet de la fenêtre, je crois voir Léo, debout dehors sous la pluie, qui me regarde fixement, comme s'il essayait de me prévenir. Ou de m'appeler à le rejoindre.